Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-agi n wass n letnin 27 furar 2023, s lferḥ d ameqqran ara wen-d-qeddmeɣ akken nwulef yiwet tḥawact isallen ara d-yawin ladɣa ɣef tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, neɣ le championnat, la Ligue 1, akked diɣenni kra isallen ɣef Uqbu, l'Olympique n Uqbu. Ad d-nawi diɣenni, surtout ladɣa la JSK, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Donc, ad d-nawi kul yiwet, yiwet yiwet, ad s-nruḥ yiwet yiwet, akken nwulef. Asali amezwaru imahat ara d-nawi, d akken ṭṭmeɛ-nni i d-yeffɣen ɣer kra belli la JSK yezmer lḥal imahat ad terbeḥ timlilit-ines n la coupe, teqbuct n ddabex uḍar, imi texdem les réserves ɣef sin imyuraren n terbaɛt n SCAF. Taggara, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, qqaren belli la commission i iwalan ayen akk i cetkan imyuraren akini deg yili llan suspendus, meɛna taggara ufan belli la suspension-nsen sɛeddan-tt, yeɛni niqal suspendus un match, donc finalement ur uraren ara, donc zemren ad uraren i temlilit akini, anda i turar d terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Donc, taqbuct n ddabex uḍar, dayen ilaq ad nelles fell-as, bqa ɛla xir, c'est pas la peine ad nehder fell-as. Tura, d acu i d-mazal? Bien sûr, mazal-d tilɣuɣa, ladɣa aɣbel i yeɛnan le maintien. Akken teẓram, d aɣbel ameqqran. Attan terbaɛt n la JSK deg umkan wis 15, d yiwen umkan iṣeɛben, surtout tesɛa, amek i s-qqaren, le nombre de points i tesɛa, drus aṭas, 12. Tin akk-ya i yellan zdat-s, tɛedda-tt s tlata tneqqiḍin, rebɛa tneqqiḍin, akken parado, akken ad twalim di le classement akini, ma tebɣam ad t-id-nwali, ad nebdu yes. Donc, mbeɛd mi d-tella la 18e journée, hata le classement amek i yeqqel. Donc, la JSK attan deg umkan wis 15, tesɛa 12 tneqqiḍin. Tarbaɛt akk i tt-id-iqerben deg umkan wis 14 d Paradou, tesɛa 17 tneqqiḍin. U tesɛa yiwet, ula d nettat tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil. La JSK tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, bien sûr, nettat akked l'USMA, akked Cclef. Donc, la JSK, akkagi tura, ilaq ad teqḍeɛ, au moins ad tɛeddi zdat n snat trebbuyaɛ akkin, Cclef akked Paradou. Iḥudd Rebbi Cclef ad tt-id-teṭṭef ar dakini, ɣer unnar umenzu n novembre. Dɣa d ayen i f ara d-nawi la programmation i d-itteddun, anda la JSK ad turar ass n lǧemɛa yakini, finalement, mačči ass n lexmis, 2 meɣres, ad turar finalement timlilit yettwawexxren gar-as akked Cclef, ad d-tili ass n lǧemɛa, 3 meɣres, ɣef 4 n tmeddit. Voilà, donc, ad nuɣal mbeɛd ar le programme i d-itteddun ar deffir, mbeɛd ayakini. Tamezwarut kan, donc, timlilit akka d-tili deg unnar umenzu n novembre. Ad d-nesmekti tarbaɛt la JSK txesser-d di Relizane i yurarent timlilit tamezwarut, donc, la première journée, yiwen yiswi ɣer ulac. Timlilit tuɣalin akkin teɣli-d d ass wis 16, bien sûr. D-nini kan Cclef attan teklasi deg umkan wis 13, tesɛa 21 tnuqiḍin, cbayed Rebbi, voilà. Akka d-tettwalim di le classement akini, tesɛa 21 tnuqiḍin, tuẓ mliḥ ɣef la JSK. Turar 17 temliliyin, txuṣṣ-itt akkin la JSK. Terbeḥ xemsa temliliyin, Texdem setta les matchs nuls, neɣ temɛadal setta temliliyin, u texṣer setta temliliyin. Ma la JSK d vraiment la catastrophe, turar 15 temliliyin, terbeḥ kan tlata temliliyin, texdem, temɛadal tlata trebbuyaɛ, neɣ tlata temliliyin ideg temɛadal, u texṣer tesɛa temliliyin. La JSK texṣer tesɛa temliliyin, lketṛa-s, donc, deg uḥric amenzu. Aḥric amenzu, pratiquement, i yellan akka, i tt-yessawḍen le classement akkin. Tewwi-d 15 n yiswiyen, wwin-as-id 17 n yiswiyen. Atta lḥala n la JSK. Donc, ass n lǧemɛa ara d-tili temlilit akkin-i gar-as akked Cclef deg unnar umenzu n novembre. Bla ccek ad tili une pression d tameqqrant ɣef la JSK, akken wen-t-id-nniɣ ṣṣbeḥ akkin-i, tiswiɛin yiwen ad as-yini ad imeyyez, ad as-yini mačči axir imahat di lfayda la JSK ur ḥeddren ara yimferǧen. Akken imyuraren imahat ur tettili ara aṭas la pression fell-asen, xaṭer d nutni allen akk i ad zzin ɣur-sen, ad zzint ɣur-sen, bac ad rebḥen, ilaq ad rebḥen timlilit akkin-i. Ma ulac terwi, tebberwi, akken yeqqar winna. Donc, amer txedmen à huis clos, ma di lfayda la JSK. Mi diɣen ma ḥeḍren s waṭas yimsebɣiyen neɣ imferǧen la JSK, imahat s la mobilisation-nni, imahat ad ḥerrken wulawen n yimyuraren, ad wten lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen timlilit akkin-i. Donc, voilà, match akkin-i n wass n lǧemɛa ad yeṣɛeb mliḥ ɣef la JSK. D acu ara d-nini kan, bien sûr, aṭas n lehḍur i yettezzin ussan akkin-i ɣef la JSK diɣenni, c'est un élément supplémentaire, ur neẓri ara ma ad d-yawi lxir neɣ ad yedéstabiliser encore plus tarbaɛt. Ad nuɣal ɣur-s, bien sûr, d ayen i d-iffɣen i les réseaux, je préfère ad ken-id-prévenir belli les réseaux heddren, tiswiɛin yella wayen iṣeḥḥan, tiswiɛin yella wayen ur iṣeḥḥan ara. Donc, umbeɛd timlilit-agi n wass n 3 meɣres, la JSK ad terzu ɣer Qsenṭina, ilmend n wass wis 17 n tilɣuɣa, donc yettwawexxren diɣenni. Donc, ad uraren dihin di Qsenṭina ass n ttlata, 7 meɣres, ɣef 3 n tmeddit, akked CSC. CSC, ma tebɣam ad teẓrem, attan deg umkan wis sin. Deg umkan wis sin n tilɣuɣa s 31 tnuqiḍin. Teǧǧa mliḥ la JSK ar zdat, netta akked CRB akked Lmuludya n Lezzayer, akka d-tettwalim. Donc, c'est vraiment une, mserwalent wway gar-asent, akka d-tettwalim. Donc, ad terzu ar CSC, umbeɛd syenna ad turar timlilit-ines akked Vita Club, donc ad turar timlilit-ines Vita Club, ilmend n wass wis 4 n la phase des groupes, le groupe A, ideg yettekki la JSK. Umbeɛd, tessufeɣ-d ass-akini la JSK, pratiquement la programmation akini. Ṣṣbeḥ-akini nniɣ-awen-id, ɣelṭeɣ di yiwet la vidéo i d-postiɣ, ɣelṭeɣ, nniɣ-awen d la JSK ad turar d l'USMA. Nettat ina c'est la 18e journée, donc mazal ar zdat ad tesɛu timlilit yettwawexxren. Donc tesɛa la JSK tlata temliliyin i yettwawexxren. Trois matchs en retard i tesɛa. Ma terbeḥ-iten, tesɛa tneqqiḍin, tesɛa tneqqiḍin, tezmer ad d-tali arma d amkan wis 14, xas akken Paradou, ula d nettat tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil. Donc, ad teṣɛeb imi ara nexdem les calculs, nḥar amek ara s-id-naf lḥala. Donc, umbeɛd, donc, ass 18 meɣres, la JSK ad turar nettat akked Petro Luanda, ara d-yerzun ɣer dakini, ɣer unnar n 5 juillet. Win sɛiɣ kan la programmation, amek i tt-id-tessufeɣ la JSK ass-akini, ad tt-id-twalim, la programmation akini, dans le détail, amek i tt-id-tessufeɣ s wudem unṣib la JSK. Ad kkseɣ kan akk cwiya wayen yeccinin dakini. Voilà. Ha-tt-a la programmation akken i tt-id-tessufeɣ la JSK ass-akini. Donc, ass n lǧemɛa, Cclef, JSK akked Cclef. Ass n ttlata, deg unnar Remḍan Ben Ɛebdelmalek di Qsenṭina, ad turar la JSK akked CSC. Umbeɛd, ad d-terzu ar dakini Vita Club ɣer unnar n 5 juillet, ass n 11 mars. Umbeɛd, ad d-terzu diɣenni terbaɛt n Petro Luanda, ass n ssebt 18 meɣres, ɣer unnar n 5 juillet. Voilà d acu ara d-nini, pratiquement, la JSK attan tuɣal ɣer wagi-ines, ɣer les entraînements ass-agi di tṣebḥit, ɛla ḥsab akken i t-id-tewwi la page officielle, la page Facebook terbaɛt n la JSK, tenna-d belli uɣalen. Voilà, donc, d acu i fi bɣiɣ ad d-awiɣ di lmezwir ɣef wayen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, d acu i tt-yettraǧun ɣer zdat. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi isallen nniḍen. Waqila, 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 nniɣ-d waqila, parce que rien d'officiel ur d-yeffiɣ ara. Waqila Mobilis ad tetteddu-d, qrib ad d-taweḍ ɣer tewwurt n la JSK, bac ad tekcem u ad teṭṭef tarbaɛt n la JSK. Mačči ad teṭṭef kan, ɛla ḥsab kra isallen i d-yeffɣen di les réseaux sociaux, ad yili gezmen-tt di ṛṛay-nsen yimḍebbren n Mobilis, bac akkenni ad beddlen le conseil d'administration, ad beddlen la direction akkenni i yellan tura ɣef uqerruy-is Yazid Yarican, ad truḥ finalement, imahat ur tettɣimi ara alamma d taggara n la saison. Ay axaṭer, akken t-id-nenna nekkni uqbel, nenna-d Mobilis, ma yella tebɣa vraiment ad tebdu mliḥ s lqewwa, akken qqaren s taɛrabt, leqdic-ines ɣef la JSK, ilaq ad tbeddel la direction. Acuɣef? Axaṭer la direction akkenni teqqel, xas ad d-nini ur ilaq ara nḍellem leɛbad, xas imahat tebɣa, bɣan iɛeggalen-is, bɣan ad xedmen ayen lɛali i la JSK, meɛna ur teffiɣ ara fell-asen, ur ssawḍen ara ad xedmen ayen lɛali. Au contraire, teǧǧa-yasen-id aṭas n l'inquiétude, aṭas n lxulaɛat i yeḍran di yimferǧen n la JSK, yella défaite i d-yellan, tesɛa temliliyin i texṣer la JSK, llant tid i texṣer dakini deg unnar umenzu n novembre, donc teqqel impopulaire. Ma nenna-t-id akkagi, grosso modo, il est impopulaire, donc di lfayda n Mobilis ad tbeddel la direction. Donc ffɣen-d isallen, surtout nefka-yasen azal neɣ nefka-yasen lqima, imi d yiwen uneɣmas yettwassnen i d-yewwin isallen akkenni, d yiwen uneɣmas qui est assez crédible, donc bac ad namen belli effectivement lexbar i d-yeffɣen imahat ad yili iṣeḥḥa, donc de Mobilis ad yili theggi iman-is tura bac ad tebdu leqdic ɣef uqerruy n la JSK. Bien sûr, mačči d Mobilis directement ara ijirin, ad tennumi wid ara yesselḥun tarbaɛt. Donc, ɛla ḥsab akken i t-id-yewwi surtout uneɣmas Xaled Maɛzuzi, yiwet la page-ines, qqaren Xaled Maɛzuzi, yestenya de toute façon les postes-ines. Donc, JSK 7 étoiles, d la page-ines, normalement. Dinna i nwala isallen-akini. Donc, nufa-ten suffisamment crédibles bac ad nehder ɣef wayakini. Donc, Mobilis ad tebdu u ad tbeddel imahat la direction actuelle, ad d-awin direction nniḍen. Akken win i d-nniɣ abrid iɛeddan, win yebɣan ad iẓer ma yella Mobilis ad d-tekcem ɣer la JSK, ad iruḥ ɣer le siège, rrif le siège, matalan lqahwa, rrif le siège Mobilis, ad iɛass dinna. Ma iwala ḥedd n wudmawen yettwassnen akka yekcem, yesɛedda 3 swayeɛ i le siège Mobilis, ad yefhem belli, amek i s-qqaren, d inebgi i yekcem ar daxel, donc ɛerḍen-t-id bac ad isew lqahwa, u ad hedren timsal, bac akken ad heggin iman-nsen, ad ṭṭfen tarbaɛt n la JSK. Donc, ma twalam ḥedd les personnalités yekcem ar dinna, d win ara nini ahat d aselway neɣ d, au moins d DG neɣ PDG n la JSK ara yesɛun, neɣ président du conseil d'administration n la JSK i d-iteddun ar zdat. Donc, voilà, yeffeɣ-d lexbar akini. Est-ce que c'est presque officiel, c'est pas officiel, c'est presque officiel, c'est quand même, c'est une page crédible, bien sûr partagée par d'autres, nesla i wiyaḍ diɣen i d-yennan belli teddu Mobilis ad tekcem. Bon, llan wid akkagi i mahat ad nkukru ad d-nini fell-as, mais wakini nwala-t, effectivement, wwin lexbar akini, di la page akini, donc, JSK 7 étoiles, anda zgelli nniɣ-awen-id d Xaled Maɛzuzi, la page akini yestenyay deg-s, généralement, Xaled Maɛzuzi, donc ad yili d netta i d-yewwin asali-agi, d aneɣmas meɛruf, yettwassen, bien sûr, iqeddec di tiliẓri, donc, voilà d acu, pour donner plus de crédit i l'information akini, belli mačči d akellex. Akken wen-t-id-nniɣ nekkini uqbel, nniɣ-awen la procédure tḍul cwiya, meɛna même Mobilis ma ad d-tekcem da i tefra ad tuqem, ilaq-as lweqt bac ad d-theggi iman-is, ad d-theggi wid ara texdem, ad ten-id-préparer, ad issinen akk l'environnement uqbel ad d-tekcem direct, ad d-tawi l'équipe clé en main, ad tebdu ad teqdec ɣef uqerruy n la JSK. Donc, nekkni d acu i nettmenni kan? Nettmenni, bien sûr, d acu yettmenni akk umferreǧ n la JSK, imi ara iwali lweḍɛiyya-agi ad d-tekcem Mobilis, nettmenni Mobilis ad d-tawi des gens compétents. Mačči d wid iheddren, mačči d wid ara yettpromin, mačči d wid ara yeskiddiben. Ilaq des gens compétents ara ixedmen lxedma-nsen, lxedma tazedgant, ara yettxezziren l'intérêt n terbaɛt n la JSK, ad ttawin imyurar-nni ṣeḥḥan, ur ttawin ara wa d leḥbab, wa yettini-as i leḥbab neɣ kac ḥaǧa akkagi. Ilaq vraiment ad d-awin imyurar n lɛali ara yessalin tarbaɛt i s ara ferḥen yimdanen. Ilaq ad nẓer kan belli nekkni JSK zik, c'est pas nécessairement ad tawi championnat neɣ ad tawi la coupe. Mais mi ara tt-nwali yiwen le match turar mliḥ, tessen ad turar, tessefraḥ, c'est suffisant. Ma nwali yiwen umyurar yessen ad yurar, yettawi-d, yekkat, c'est suffisant. Donc, voilà, ilaq wid ara d-awin, sur le plan technique et dans tous les plans, yeɛni lḥaqiqa, ama d l'administration, ama deg wayen nniḍen, ilaq Mobilis ad rren lwelha-nsen ɣer temsal am tikini. La compétence, la transparence, la communication d yimferrǧen n la JSK, axaṭer qwan, atna di tmura n ddunit merra. U diɣenni, imi d-hedreɣ ɣef yimferrǧen, ilaq Mobilis ad tekcem kan, ad tesgi, ad tefteḥ tiwwura i wid, i yimferrǧen i yebɣan ad ɛiwnen tarbaɛt n la JSK, ara ibedden ar tama-s, ad ten-torganizi, ad texdem, s'il faut, un nouveau comité de supporters, yella yiwen, Légalement yella, mazal-it ur yekkis ara, mais ur iqeddec ara tineggura-yakini, degmi iruḥ uselway aqdim, ur d-iban ara later-is. Donc, amer lebɣi ad relancer, amek i s-qqaren, le comité de supporters ara yorganizin les supporters de façon légale, ad kerrun les bus de façon légale, voilà, wa ttneqqin les matchs, ad d-ḥeḍren de façon légale, ad organizin, ad ruḥen s lferḥ, wa d-tuɣalen s lferḥ, imi ara ruḥen ad ḥeḍren timliliyin, u diɣen i dakini, deg unnar umenzu n novembre, ad sen-xedmen ttawilat ilaqen. C'est très important. Anda Mobilis ilaq ad terr lwelha-ines ar les supporters. Anda ma tefka-yasen lqima, bien sûr, ula d nutni ad fken lqima i terbaɛt, ad fken lqima i tkebbanit, même Mobilis ad d-aɣen akkit les puces électroniques. C'est les puces n Mobilis. Voilà, c'est très important lḥaǧa-yakini, anda ilaq la qualité, la qualité, la compétence, la qualité, la compétence, ad t-id-nini, ad t-id-nɛiwed. Même à l'étranger, diɣenni d lɛali, amer ad d-ssalin, akkagi xas tella, amek i s-qqaren, yiwet n l'association internationale des supporters de la JSK, mais tinna, c'est un peu cloisonné, i d-icebba Rebbi, isemḥen, yeɛni, tettabaɛ diɣenni kan yiwet n tama, netta la JSK avant tout, c'est comme ça. Ma thedder s isem la JSK, thedder s isem kan n yiwen, xas d aselway iɛeddan, xas ad tessutuniḍ, y a pas de problème ad tessutuniḍ, meɛna ilaq ad teqqimeḍ dans le cadre diɣenni n terbaɛt n la JSK, ici tesɛiḍ du crédit ar les supporters. Donc, ilaq nutni, ula d nutni ad d-qerrben ar terbaɛt n la JSK, c'est une bonne expérience. L'association akini des supporters à l'étranger, zemren ad xedmen tiyiḍ diɣenni. C'est pas nécessairement yiwet kan, nekkni zman nehder-d, nenna-yas amer d lebɣi, kul tamdint, kul tamurt zemren ad d-créer une association. Umbeɛd, les associations-nni ad xedment une fédération, une fédération des associations de supporters de la JSK, anda avec des règles claires, amek ara leḥḥunt, amek i zemrent ad ɛiwnent tarbaɛt, amek i zemrent ad jemɛent idrimen bac ad ttɛawanent les supporters, ad ttɛawanent tarbaɛt, s'il le faut, xas akken i tura s Mobilis, Mobilis d nettat ara iqablen tilufa ayen yeɛnan tadrimt. Donc, voilà, grosso modo, acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Ad nuɣal ar zdat, bien sûr, akka kra n wussan, ad nuɣal ad nehder une fois tekcem-d officiellement Mobilis, bien sûr, ad yili un débat, ad nehder d acu i twalam, d acu ara teṭṭelbem i Mobilis bac ad s-id-slen, ad xedmen fell-as. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akkagi ass-akini, imi les réseaux heddren-d ɣef temsalt-akini n Mobilis di la JSK. Nettkemmil. Ihi akkagi, tura ad nuɣal imahat ɣer terbaɛt n Buqbu, l'Olympique Buqbu, i yettheggin ad turar azekka 28 furar deg unnar n l'unité maghrébine di Bgayet, timlilit-ines tis 20 normalement n tilɣuɣa s la Ligue Centre-Est. Centre-Est, donc, ad turar nettat akked la JSM Bjaya. Ad d-nini kan Aqbu, bien sûr, deg mi terbeḥ timlilit iɛeddan, attan mazal-itt ɣef tqacuct n tilɣuɣa-yakini, donc, Interrégion Est, tettabaɛ-itt-id, bien sûr, la JS Jijel, deffir akya, tezwar-itt s 3 tneqqiḍin. La JS, l'Olympique Aqbu, ad tessefraḥ mliḥ, imi tesɛa 46 tneqqiḍin, terbeḥ 14 temliliyin, ma drus 14 temliliyin, texdem rebɛa les matchs nuls, texṣer yiwet n temlilit, malheureusement, di Bgayet, zdat le MOB 1-0. Voilà, tewwi-d 47 yiswiyen, wwin-as-id 10 yiswiyen. Nniɣ-awen tettabaɛ-itt-id la JSM Jijel, la JS Jijel s 43 tneqqiḍin, i irebḥen 13 temliliyin, rebɛa temɛadal-itent, snat texṣer-itent, tewwi-d nettat, ula d nettat tesɛa une attaque d lɛali-tt, 34 iswiyen, tesɛa surtout la défense, la JS Jijel akkenni, tesɛa la défense, c'est la meilleure, 9 iswiyen i s-id-wwin. Umbeɛd ar deffir beɛdent trebbuyaɛ nniḍen, si snat akkenni yezwaren, d tikkenni yiwet deg-sent imahat ara d-yalin ar zdat. Donc, Busɛada attan d tis tlata s 31 tneqqiḍin. Donc, teǧǧa-tt s 15 tneqqiḍin i teǧǧa l'Olympique Weqbu. Voilà d acu ara d-nini, ad s-nini bonne chance. Atna tturganizin dihna deg Uqbu, ruḥet ar les pages, akka 100% Olympique Aqbu, akked tiyaḍ nniḍen, anda tturganizint même le transport, bac ad rzun lwaḥid yimferǧen trebbuyaɛ akkenni. Voilà, nettkemmil, qqimet yid-neɣ ad d-nawit isallen nniḍen i d-nḥawec sya u sya. Yettkemmil leqdic usmekti n tmettant n Mulud At Mɛemmer, Mulud Mɛemmri, 34 iseggasen ayagi tura, deg yiwen ubaxix n ubrid, deg ubrid n Ɛin Defla, yuɣal-d di Lmerruk, yewweḍ leɛfu Rebbi, dans un accident de la route. Donc, yettkemmil leqdic akkin deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, anda i d-ttilin des expositions, anda i d-ttilin des conférences, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen, la peinture, aṭas n leḥwayeǧ. Tzemrem ad terzum azekka, d le dernier jour azekka, yebda ass n 25 meɣres, 25 furar, azekka ad ifak leqdic-akini, u surtout azekka deg At Yanni ad d-yili uṭerḥem ɣef ṛṛuḥ-is, zdat uẓekka-ines, dinna i tmeqbert n At Yanni, anda diɣen ad sersen tamuqint ijeǧǧigen ɣef uẓekka-ines. Donc, bla ccek dinna ad d-yili wawal diɣenni, ad d-hedren fell-as, ad tt-issinem, wid ur yessinen ara udem n Mulud Mɛemmri, yiwen wudem deg yidles i iqedcen ladɣa ɣef tmaziɣt, ɣef akkit leɛwayed n tmurt n Leqbayel. Tzemrem ad terzum azekka, ad twalim leqdic yellan dagi deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer. U diɣenni ad twalim, ad terzum, ad tettṛeḥmem ɣef ṛṛuḥ-is, 34 iseggasen ayakini ideg i ɣ-yeǧǧa. Nettkemmil kan, ad d-fakeɣ balak kan s lexbar akini i d-yeffɣen, d akken ad d-tili yiwet n tfaska tagraɣlant, festival international ufermaj. Ussan-a kan ɣer ufermaj, imahat ad xedmen di 9 arma d 12 meɣres di l'Institut National d'Hôtellerie et de Tourisme, dagi temdint n Tizi Uzzu, ara d-yili le Festival International du Fromage, ad yebdu ass n 9 alamma d ass 12 n meɣres. Tesɛa, d acu tesɛa, d acu tesɛa, tesɛa d ass lexmis, voilà, ass lexmis, alamma d ass 12 n meɣres, d ass lḥedd, deg wass lexmis alamma d ass lḥedd, ad d-yili festival-agi n ufermaj. Bien sûr, mačči d lmakla kan n ufermaj, c'est les techniques de production du fromage, amek i t-id-ttproduin, quel est le meilleur moyen, les moyens utilisés, les moyens matériels, amek i d-xeddmen afromaj, ma ak-yini afromaj n Fransa neɣ n Hollande, il y a une technique, tella une expérience, surtout les camemberts akked wayen nniḍen. Voilà, tzemrem ad terzum quand même ad tissinem anda teẓram, ur teẓriḍ amek, ar zdat, imahat yiwen ad yebɣu ad ilansi iman-is deg waya, d acu ilaq ad yesɛu tisita, bac tisita neɣ tiɣeṭṭen neɣ ulli, ara s-id-yettaken ayefki, isi ad ixeddem les fromages neɣ ara ixeddem diɣenni, amek i s-qqaren, ad ixeddem ayefki, les fromages akk diɣenni, même ayefki diɣenni tura les laiteries qwant, ttiḥwiǧent ayefki, u même au niveau national ttencouragin ayakini. Donc, voilà, c'est l'occasion, yiwen ad iruḥ ad d-iwali, yezmer ad tuɣal d lḥirfa-ines. Voilà, qqimet yid-neɣ ad d-nawi ɣef yiwet n temsalt n tmetti kan akka ciṭuḥ. Qqimet yid-neɣ. Takini d aɛiwed kan, imahat xedmeɣ-d une vidéo zgelli ṣṣbeḥ-ayakini ɣef yiwen usenfar i d-thegga tɣiwant n Tizi Uzzu, anda ad ɛiwden iberdan, ad ten-qeɛden, yeffeɣ-d yiwen usali, donc, di tɣiwant n Tizi Uzzu, yeffeɣ-d le post akini di la page officielle, anda i d-yeqqar belli Mass Gana Ḥasen, aselway n tɣiwant n Tizi Uzzu, yettxebbir-d imezdaɣ n tɣiwant n Tizi Uzzu belli yella yiwen usenfar uqeɛɛed neɣ la réhabilitation et de bitumage de la voirie urbaine, iberdan akkit ad ten-ɛiwden, la voirie urbaine et rurale, même xaṭer llant tudrin yettabaɛen taɣiwant n Tizi Uzzu, anda yenna-d ad yebdu deg wussan akken imezwura n meɣres, d ayen ara yeqqimen azal d lxedma ara yeqqimen azal n 3 chur, 3 wagguren, donc ayma d taggara n mayu neɣ mai, yella ad d-yili leqdic akini. Donc, ilaq kan ad teẓrem diɣen ma tebɣam ad qeɛden iberdan, bien sûr, ad tṣebrem i les encombrements ara d-yettilin, axaṭer ttɛawaden la bitume neɣ amek i s-qqaren, ma xedmen bitumage, la réhabilitation, ayennat, bien sûr, iberdan ad ḍeyqen ɣef, ad ttdétournin ayennat les directions, et cetera. Donc, c'est normal. Donc, ilaq ad tṣebrem 3 chur, ncallah ad qeɛden akk iberdan n temdint n Tizi Uzzu. Aṭas n wid yettsufrin, ladɣa wid yesɛan les fourgons i ixeddmen, yettawin imezdaɣ, yesneqqilen Nouvelle Ville, Centre Ville, cetkayen, bien sûr, llan kra iberdan ṣeɛben-asen, ttruẓen-asen terwadi, ttruẓen-asen ttawilat n tkeryas-nsen. Donc, ma ɛawden qeɛden iberdan-agi, d ayen lɛali di lfayda-nsen. Donc, il faut s'attendre ad d-ttilin des encombrements, mais akken qqaren diɣen, ur tezmireḍ ad txedmeḍ tabeɣrirt ma ur terẓiḍ ara timellayin. Wagi d lemtel, on fait pas d'omelette sans casser des œufs. Donc, ilaq imdanen ad t-ẓren akkagi, uqbel kan diɣenni Dɣa melmi kan yewweḍ-aɣ-id un message di tama-yakini anda d-tella le passage-akini umi qqaren, donc, amek i s-qqaren, la rue-yakini, la rue Bouzidi Arezqi, akka d-tettwalim dakini. Amkan-inna yuɛer s waṭas, pourtant ttɛeddayen deg-s yimdanen aṭas. La dernière fois, yiwen umezdaɣ dihinna, yiwet tmezdaɣt, yeɛni une habitante dihinna, tceyyeɛ-d un message par Facebook, tenna-d ma tzemreḍ ad d-txebbreḍ akkagi ɣef umkan-akini, abrid iɛeddan, qrib teddirapi yiwet tkeṛṛust, qrib i teɣli ar d akessar, armi d-ruḥen les pompiers selken-tt. Donc, d ṣṣeḥ, ɛeddaɣ ɣer wemkan-nni, ufiɣ amkan-nni yeṣɛeb, yeṣɛeb s waṭas. Donc, voilà, on espère en urgence amkan-akini ad texdem tɣiwant n Tizi Uzzu, puisque ad tebdu le bitumage, ad tebdu ad tqeɛɛed amkan-inna yeṣɛeb s waṭas. Effectivement, wwḍeɣ ɣer dinna, ufiɣ yeṣɛeb, ttɛeddayen difficilement, u diɣenni un petit dérapage, un petit dérapage, takeṛṛust tezmer ad teɣli ɣer lbaṭimat i d-yezgan i ukessar. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Xedmeɣ-d une vidéo, tzemrem ad tt-twalim mbeɛd di la chaîne-nneɣ, ruḥet ad tt-twalim, voirie urbaine, et cetera. Xedmeɣ tout un mot, tout un, taqsiṭ tameqqrant. Rriɣ smeɣreɣ taqsiṭ akkagi bac akkenni ima ad nḥerrek wid ara ɣ-d-islen, ama d imḍebbren-nneɣ, bac ad syin ad xedmen ayakini uqbel ad yewqem, uqbel ad d-yeḍru kra n wayen n diri dinna. Donc, ata ad wen-id-sekneɣ kan l'annonce, le deuxième festival akini, deuxième édition du festival international du fromage à Tizi Ouzou, à l'Institut national de l'hôtellerie et du tourisme de Tizi Ouzou, du 9 au 12 mars 2023. Voilà, nḥar, nḥar. Nḥar, nruḥ ad nečč afermaj dinna. Neɣ xaṭi. Wi bɣan ad yeddu, iheggi iman-is. Voilà. Bon, tqeṣṣreɣ akka de temps à autre, maɛlic. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat. Uqbel kan ad ruḥeɣ, surfet-iyi, bien sûr, ttuɣ ur d-xzireɣ ara le top chat akini, ad d-iniɣ tanemmirt-nwen akk wid i d-yeqqimen yid-neɣ, ladɣa Qader Daberkan, Fudil Murad, Concorde City, Yaddaden Saɛid, Muḥa Ǧu, i ɣ-d-yennan awal n lɛali, d-isellmen fell-aneɣ, u nekk i ttsellimeɣ fell-awen, anda ma tellam, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Wid ara iwalin la vidéo-yakini d lɛali, d lɛali, amer ad as-txedmem j'aime, imi ara txedmem j'aime, yettbin-d le signal n l'émission belli tebda, bac ad kecmen wiyiḍ ad tt-walin. Aṭas n wid i d-ttemliliɣ, qqaren-d: "Ɛni a Dda Muḥend tḥebseḍ leqdic-nni-inek?" Qqareɣ-asen: "Ur ḥbiseɣ ara, d iseggasen-agi ur ḥbiseɣ ara." Acuɣef? C'est parce que c'est le signal, llan wid yessignalin négativement, llan wid diɣen ttabaɛen ur xeddmen ara j'aime. Ma ad txedmem les j'aime, kra n wid i d-ikecmen yid-i, enfin, la majorité, ma txedmem j'aime, ad neɣleb widak-nni i ineqqen signal négatif. Donc, ad yili signal positif, umbeɛd kul mi ara yili kra d ajdid, ad ken-yaweḍ un signal, ad iṣuni, ad truḥem ad twalim d acu i d ajdid, ad ken-ixebber, mačči ad truḥem kan par hasard, cabinet de télévision, ad tafem d acu yellan. Donc, c'est très important, imi ara txedmem j'aime. Donc, je vous invite, wid ara iwalin diɣen l'émission, ad ttwalin mbeɛd, bien sûr, comme vidéo, aṭas n wid i tt-ittwalin, ttɛeddayen 800, 900, 1000, mbeɛd ttwalin l'émission, xas akka tura srid ur tt-ttwalin ara, ttwalin-tt i teswiɛin nniḍen, i tegnatin nniḍen. Donc, ula d nutni zemren ad xedmen j'aime, ça ne coûte rien, ça ne vous coûte rien, c'est comme un sourire, un sourire n'a jamais tué personne. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat.